Zesumme leie mer hei. Zesummen an awer alleng. Am Kader vun Esch 22 hu mer deemools mat der Gemeng Suessem als Dekollektiv mam Trixi zesummen hu mer de Wee vum Steen gemat. Dat ass fir d'Vestigen ze weisen, déi op de Bielesser Koppen nach bestinn vun der Stolindustrie. D'Iddi vum Heemwee vum Steen war dann déi Etappen zeréck ze goen, vum Silo aus bei de Concasseur an d'Steng net méi kleng maachen, mee méi grouss maachen. Kleng Steng huelen oder grouss Steen an dann droe mer déi bis erop bis bei de Concasseur. Huet jiddereen e Steen oder puer klenger? De Steng ass nämlech vun der Carrière bis zum Silo ass en ënnerwee nach verklengert ginn, fir dass e méi einfach kann op de Waggon kommen an och direkt kann en Héichuewe gefouert ginn. Mir wollten ebe well et den Heemwee ass, wollte mer dat dee Prozess einfach ëmdréinen. Dat heescht mir hunn aus klenge Steng erëm e grousse Steng gemat. Da gëtt eng schwéier Brëtsch, soen ech iech. Fir deen dann erëm an enger Zeremonie, wou mer dann op der Schëller deen hellege Steng, dee mer zesumme gesat hunn, mat de Leit erëm zréck an d'Carrière féieren. D'Performance, déi ass participativ an gläichzäiteg ass se awer och informativ a ludique. Dat heescht, d'Leit ginn invitéiert, fir Hand unzeleeën a gläichzäiteg kréie se awer och e puer Geschichte vun de Steng gezielt, wéi wann si Personnagë wären, wat si geduecht hunn, wou se do déi ganz Zäit hei lungen. Ech sinn d'Pierrette, d'Pierrette aus dem Minett. Ech mengen mir si gläich do, mee et huet sech alles esou verännert. Deemools war et nach net esou gréng an d'Beem nach net esou grouss. Mengs de eist Doheem huet sech och esou verännert? Ech weess net, komm mir ginn haut rutschen. 1500 Grad an der Schmelz aschmëlze, hallo? Also wann der enk op d'belsch Plage geet, dann huelt mech schonn, ech géif mat. Vue que dass déi Carrière, déi ass jo aus, dat war jo Ofbau an do ass e Lach am Moment a mir kreéieren hei mat de Béchsen a mat deene Steng wou der hutt, kreéiere mer kleng Rëselen, Shakeren an dann Kréie mer e Sonic Volume an deem, an deem Lach. Dat heescht, mir fëllen dat mat Klang an engem, an engem Geste vu Reciprocitéit, dass mir och eppes zréckbréngen, vue que dass mer de Steen ewechgeholl hunn.